Temaşevanên hêja êvar baş ji we re di vê weşana taybet de bi yeksaliya biltena me ya Kurdî di Orient News de. Hejmara pakrewanan ya îro li seranserî Sûriyê tavê gavê û li gor komîtên hevrêz ên xwecihî gihaye nozdehan, di nav wan de du jin û du kes du kesan jiyana xwe di bin îşkenceyê de ji dest dane. Neh li Der'ayê, çar li Şamê û gundewarê wê, çar li Helebê û di do li Idlibê. Yekîneyên Parastina Gel hêleke din jî li dijî gundê Kilê yê dikeve navbera Cindêrsê û Atmê û di aliyê ji aliyê Dewleta Îslamî ya Iraq û Bîlad Şam weke bargehek ji navend ango weke navendek ji xwe re bi kar tanîn operasyonek lê li dar xistin. Hate zanîn di operasyonê de heta niha heşt endamên DAIŞ hatine kuştin û gelek birîndar bûne. Doh jî li bajarê Qamişlo li ser rêbenda xaçerêya Hilko ya PYD'ê dengê gulebarîneke himbiz hate bihîstin. Di encama teqîneke teqîna motosiklekê de bi teqemen li ber dergehê şaxê Partiya Be'es li Hesekê heft endamên Artêşa Niştimanî yê Rûgirtî hatine kuştin. Her wiha hejmarek sivîl jî jiyana xwe ji dest dan û hinên din jî birîndar bûn. Li taxên Kurdan yên bajarê Helebê li navenda Yekîneyên Parastina Gel û komên DAIŞ'ê pevçûnên demî dewam dikin. Doh êvarî li taxa Seken Şebabî şer û pevçûn rû dane. Lê di derbarê kuştî û birîndaran de ti agahî bi dest neketine. Di helwest û pêşveçûnên dawî de têkildarî bi bikaranîna rejîma Sûriyê ji çekên kîmawî re îro û li ser biryara Encûmena Ewlekariyê pisporên çekên kîmawî seredana hejmarek deverên ku kîmawî li wan li Sûriyê bi kar hatine kirin. Ji hêla xwe ve Wezîrê Derve yê Rûsî Sergey Lavrov di gotinekê de ji bo rojnameya Kamîra Sant ragihand ku rejîma Sûrî amade ye li gel şandeya rêxistina qedexekirina çekên kîmawî bê merc û şert hevpar be. Lê ji welatên aktîv di şerê Sûriyê de tê xwestin ku şergeran bidine qayilkirin ku di ti tevliheviyan nekin. Di heman mijarê de hikûmeta Almanî ragihand ku hin danerên Almanî 360 ton ji madeyên kîmawî di salên di navbera 1998 û 2011 an de dane rejîma Sûriyê. Her wisa hin jêderên diplomatîk ên Ewropî ragihandin ku derî li pêşiya beşdarbûna Îran di Cenêv di do de vekiriye. Her wiha Wezîrê Derve yê Ferensî Laurent Fabius ragihand ku dê welatên Ewropî jî tê de beşdar bibin. Di heman demê de Wezîrê Derve yê rejîmê di gotinekê de li Komeleya Giştî ya Netewên Yekbûyî doza çareseriyeke siyasî kir û da diyarkirin ku li Sûriyê şerekî dijî tundrewan ne şerekî navxweyî heye. Û hin alî hene ku çekên kîmawî didine şerkerên rikberiyê. Dadgeha Ferensî li ser gilînameyeke berê ku tê de Rifet El Esed a pê serokê rejîma Sûriyê Beşar El Esed bi daneheva nerewa ji pareyên wî re dihate tawanbarkirin, dest bi lêpirsînê kir. Derbarê rewş û bûyerên li herêmên Kurdî jî hate ragihandin ku Dîwana Serokatiya Herêma Kurdistana Iraqê pêşwaziya şandeyekê ji Komîta Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimanî Kurdî kir seredana Herêma Kurdistanê kir bi armanca gotûbêja mijara tevlîbûna encûmenê ji Îtîlafa Sûrî re. Serokatiyê Hevgirtina Siyasî jî li Hewlêrê hejmarek hevdîtin pêk anîn. Doh Partiya Yekîtî ya Demokrat û Partiya Demokrat ya Kurd li Sûriyê civînek li Kobanê li dar xistin û tê de her du aliyan her du alî gihane rêkeftinekê ku ew komîtên hevbeş çalak bin û hevkariyê di hemû aliyan de bikin. Bi armanca ku pêdiviyên dibistanan bi cî bînin û alîkariyên pêwîst bi xwendekaran re bikin, Komîteyeke girêdayî Desteya Bilind ya Kurd li 13 dibistanên bajarê Tirbespiyê geriya, kêmasî û pêdiviyên dibistanan her wiha hejmara xwendekaran jî qeyd kirin. Serbestberdana sî Kurdên revandî, komên çekdar yên tundrew sî welatiyên Kurd yên ku di encama êrîşa bi ser taxên Kurdan de di şeşê Êlûnê de revandibûn serbest berdan. Weke tê zanîn 300 Kurd hatibûne revandin ji taxên Eşrefiyê, Benî Zêd, Seken Şebabî hatibûne revandin dema ew di rêbendên wan de wan yekîneyan re derbas dibûn. Kesên berdayî ragihandin ku ew hatibûne veguhestin bo heyan ku li wir lêpirsîn di bin îşkenceyê de bi wan re dibû. Her wiha di nav revandiyan de jin û zarok hebûn. Derbarê nerînên her du encûmenên Kurdî, Encûmena Kurdî ya Rojavayê Kurdistanê û Encûmena Niştimanî ya Kurdî di Bultena Kurdî de li ser ekrana Orient News nûçegihanê me Îmad Kurdo ji Qamişlo nerînên her du encûmenan di raportekê de şopand. Bo yekem car di dîroka Sûriyeyê de li ser ekrana satelayteke erebî bultuneke bi zimanê kurdî tête weşandin. Orient News û di yekê meha deha 2012 de dest bi vê gavê kir û bû cihê rêzê di nav miletê Kurd de li Sûriyeyê û nîşaneke bo yekîtiya hemû miletên ku li Sûriyeyê dijîn bi hemû pêkhatiyên xwe. Di vê sala bihurî de bultuna me dibû mêvana gelek malên Kurdî û roj bi roj temaşevanên wê zêdetir dibûn. Ji Qamişloyê nerînên hin siyasetmedaran li ser bultuna Kurdî wiha ne. Ez dibêjim tiştekî pîroz e ku Kanala Orient bi vî karê baş rabû. Çimkî Kurd tî tiyê elam ragihandinê bûn. Ragihandina erebî û dema rejîm de ti rehnik netavête ser pirsgirêka kurdî. Herdem nûçegihanên bultinê hewl didan ku bigihên agahiyan bi şêweyeke rast û pêşkêşî temaşevanan bikin wek ku ew bûyer bûye û ronî bidin çi çalakiyên ku li dar diketin li ser hemû asteyên civakî, siyasî, çandî û ta bi leşkerî jî. Em spasiya Qenata Orient dikin û em sedsaliya wê ya nûçeyên kurdî em pîroz dikin. Em spasiya hemî kadirê wêna dikin û nûçeganê wêna kê li bajarên kurdî li Rojavayê Kurdistanê û bi rastî karekî pir pîroz e wek qenareke erebî di Sûriyeyê de ev wextê hanekê daya ji bo astengayiyên kurda li Sûriyeyê bi şeklek am û li bajarê kurdî li Sûriyeyê. Bultin û di dirêjiya vê sala bihurî de dikarîbû bibe jimareke girîng di nav alavên ragihandinê yên di herêmê de dixebitin û bibe cihê rêzê di nav hemû aliyên siyasî, civakî û gelêrî. Ev tiştê ku Kenala Orient pê dirabû bi zimanê kurdî tiştekî gelekî hêja bû û ev miletê me kêfxweş bû û cihê rehetiyê bû li cem û nexasim ku bêhtir vê kenalê rengê hiyadî Weke dibêjê ragihandin bi paqijî derdixist, bela dikir. Em spasiya Qenata Orient dikin ser wê saeta a nûçeyê kurdî didin. Em dixwazin sê saet bi ya çar saet bi ji ber miletê kurd û jimara wê ya netewek a di duwayê dondirê Sûrî de yî. Resûlek di navbêna mileta de, miletê ê dondirê Sûrî dijî. Bi rastî jî yanî karekî baş dest pê kir yanî di vî hawî de. Her wiha Bultina Kurdî li ser Orient Newsê hewldaneke ku bingehekê ji Sûriya pêşerojê ya demokratîk re ava bike. Îmad Kurdo Qamişlo, Orient News. Belê bînerên hêjan şopandina salvegera yekemîn ya Bultena Kurdî de berdewam in û niha mêvanê me di stûdyo de birêz Welîd Tewfîq bi me re ya siyasetmedar û çalakvan. Tu bi xêr hatî Bultenê. Xêra Xwedê li te be, spas ji we re. Spas. Berî her tiştî teban ez ê tiştekî bêjim, ez gelekî pîroziya Orient dikim ku ev derfet dan bi zimanê Kurdî. Kesên Ereb, ji cara ewil di nav cîhanê de kesên Ereb vê derfetê didin Kurda ku karibin bi zimanê xwe biaxivin. Ez ê tiştekî bêjim belkî balkêş bin ha, ji ber gido Tayyîp Erdogan daket ser televîzyonê gotina Kurdî saet û nîvekê peyivî gotina Kurdî nanî ser ziman. Em ê gelkî spasiya van xelka dikin, ev erebê ku pê kar dikin ser vî televîzyonahan û hemê alîkarê televîzyona Orient û spasî ji we re. Spas. Me dixwest pirsa min pêşî ji xwe ev bû, hûn çawa li vê salek derbas bê ser biltena kurdî, nerîna we li ser û eger rexne jî hebin dikarê rexna jî bêjê çi tê gotin li ser biltena kurdî di nav miletê xelkê vir de di nav kurda de? Bi rastî televîzyon çêbû di demekê de ne gelkî rehet bû. Demek şer û ceng û yanî rastî gelkî nexweş bû. Zimanê gelimîn milet cê zimanekî leşgerî ye. Zimanê cengê ye. Topên, balafirên, kuştinê. Rastî bes bi zimanekî kurdî dîsa kêm çilo bikim zimanekî kurdî ye û xelk ji ber yanî baş fêr dibin û gelek xelk Xelkê me fêr nebûne bi zimanê ragihandinî, zimanê sehafê û ev Baş dibin. Ev gotin zehmet in hinekî ji milet re. Ne baş e, ne cara ewil e. Ev cara yekemîn zimanekî kurdî weşanek di televîzyonek erebî dadikeve. Kesê ser vê karî rabûyî gelek mezin in bi rastî. Dilê wan fireh e. Ev derfet dan vî miletî ku karibin tiştekî xwe bikin. Heta bi ser xwebûna vî miletî ban dike. Xwediyê vê qenatê xweşik ez dostê min e, bi derfetê dibêje bi ser xwebûna miletê kurd re me. Yanî gihayê nuqtekê camêr kesê ku miletê kurd di nav wan de kuştinê û di nav xwe de perçiqandinê dibên kurd tinin. Evîna Gaveke balkêş e ji aliyê televîzyoneke Sûrî ve ku. Lê bes me çi dixwest? Me dixwest dîsakê evaya gikaribin bi zimanekî dijî bi kesên ereb re, bi kesên faris re, bi kesên tirk re televîzyonên wilo çêbibin ku gikaribin bi zimanê wan biaxivin em ji wan re bişînin. Zimanê me yê kurdî rast e. Yanî tu dibêjê ku beş nedî jî hebin ji bilî beşê kurdî beşekî bi zimanê Erebî be ji qediya kurdî be. Ser pirsgirêka kurdî pirsgirêka kurdî û çi pêşniyarê te hene li ser biltena kurdî yan weşana bi zimanê kurdî hûn çi dixwazin pêşniyarê we îqtîrahatê we çi ne ku bilten niha demjimarekî ye saetekî ye. Bi rastî ne em çi dibêjin dîsa kê min got em di demekê de gelekî zehmet e. Demeke şer e. Em me dixwest ku wêje jî hebin û programên ê zaroka jî hebin û tiştên xwe jî hebin. Ku berferehtir bibe. Berferehtir bibe û xelk fêrî zimanê xwe bibe bêtir û zimanek rehettir hebe. Niha zimanekî zehmet e. Milet Zimanekî zehmet e. Rast e. Mesele gihayê vê nuqta henî em nema zan çi bikin niha. Lê înşallah wê çêbibe derfet hêdî hêdî tên. Niha bernamecên li gor min bihîst programên erebî jî hene bi kurdî yanî. Belê birêz Welîd min dixwest ez nas bikim miletê vir kurdê vir çi dibêjin li ser biltena kurdî raya giştî ya ya şarê xelk hûn çi dibihîzin li ser biltenê çi kêmayî hene çi tiştê baş hene ku tê de em xwe pêş bixin. Baş e dîsa ez ê tiştekî bêjim çi raman bi çi fikrê we bi bera bi hûn bi zimanê kurdî dibêjin ev kafî ji me re. Ev ji miletekî kurd e ku miletekî bi salan, bi sedê salan, bi hezarê salan zimanê wî tune, dibistanê wî tune, tiştekî wî tune. Hemû tiştê wî hatine rewxandin. Ev zimanekî ku ev bi gotinek bi kurmancî hûn dibêjin bi rastî gelekî balkêş û gelekî cê teqdîrê û cê hurmetê ya rastî. Ev tiştekî baş e. Xelk çi dibêjin bera bêjin. Xelk hemû jî. Belê rexne rexne helbet mirov sûdê jê mirov fêdê jê werdigire ger rexne hebin ji bo pêşketinê helbet. Rexne tune bûn pêş nakeve. Belê belê pirsê min bi giştî ev bûn ez nizam eger tu dixwazê tiştekî bêjê di dawiyê de daxwazê we hebin. Ez ê gelkî spasiyê bikim ji van xelkê ku li ser vî karî radibin ji ereba û ji kurda. Ji kesê wê ne ereb jî li nav ve de û kurd in û hemû kes li nav ve de ne. Ev tiştekî gelkî balkêş e û gelkî spasiya we dikim û sal vegera we û pîroz be û Belê. Belê birêz Welîd bi me re be em li we vedigerin dîsa. Biltena xwe berdewam dikim li we dibe. Her wisa li Efrînê nûçegihanê me ango nûçegihana me Şîlan Yûsif nerînên kolana kurdî li bajar li ser şêweyên bikaranîna zimanê kurdî û radeya têgihiştina wan ji zimanê bultena me re raportek amade kiriye ka em temaşe bikin. مر عام على انطلاق أول نشرة إخبارية كردية متخصصة بالكرد السوريين على أول قناة سورية تبث الأخبار باللغة الكردية ألا وهي قناة أورينت نيوز. قامت كاميرا أورينت نيوز بالتجول بين شوارع مدينة عفرين وقامت باستطلاع آراء الشارع حول النشرة الكردية من حيث مصداقية الأخبار وحيادتها. أول شيء بنشكر قناة أورينت على تقديمها الاعتناء باللغة الكردية وإعطاء ساعة من 24 ساعة هي بحد ذاتها الساعة قليلة على 24 ساعة بيهمنا يكون في برامج أخرى باللغة الكردية يعني شو يعني يعرفونا عن درعا باللغة الكردية يعرفونا عن حمص باللغة الكردية نتعرف على على عاداتهم باللغة الكردية. اثنين أنا بتمنى إنه بما قناة أورينت عطت إنه نشرة باللغة العربية ساعة إنه تساعد على الحوار الكردي العربي. طبعا نبارك لأورينت الذكرى السنوية الأولى لانطلاقتها وإن شاء الله هيك دوم بالتألق والنجاح. طبعا قناة أورينت هو أول قناة عربية مخصص قسم للأخبار الكردية. طبعا قناة أورينت مثل ما بنعرف هي قناة حيادية بتتميز بهي الخصوصية وبتحكي مواضيع بتخص الشارع الكردي وبتحط ايده على الوجع. نشكر تلفزيون أورينت وجميع الأخوة العاملين على إدارة هذه القناة لإتاحتها النشرات الإخبارية. فكرة إنه يكون في نشرة كردية بتلفزيون الأورينت فكرة كتير مهمة. يعني الحديث عن نشرة كردية بقناة عربية هذا دليل واضح على أنه الإعلام السوري الحديث بعد ثورة الكرامة السورية يساعد على خلق صورة النسيج الاجتماعي السوري المتكامل. طبعا نواجه مصاعب يعني عدم تعرفنا لهذه اللغة عن عن قرب. وهون كنا على طول نتساعد ونتعاون مع الزملاء الأكراد. حسينا أنه في موروث ثقافي جديد دخل على ال newsroom. أثرها بتأسس لمفهوم الاعتراف بالتنوع السوري. منام عاشقة وأمعاق. حقيقة معني ما مرنينا. والله يزار هي بيت 20 يورو. والله ما مش قادر نحط على عامله من كيلو يزار بيت 20 وهلا. Belkî me tiştek tenê em karin bêjin balkêş bû di vê serpêhatiya me de. Cara pêşî ye ku bultenek kurdî di kenalek erebî de tê weşandin. Kenala Orient dikarîbû di demeke kurt de ji weşana xwe ya bi zimanê kurdî cemawerekî kurdî çêbike û bibe vedenga çalakî û bûyeran li herêmên kurdî. Bi rastî bultena kurdî di kenala Orient de gaveke girîng bû û bi taybet di hundirê şoreşa Sûrî de. Pîroz be ji bultena kurdî di cejna wê ya pêşî de. Ku me karîbû em di cihekî navîn de ji hemî aliyan bisekinin. منام عاشقة وأمعاق. حقيقة معني ما مرنينا. والله يزار هي بيت 20 يورو. والله ما مش قادر نحط على عامله من كيلو يزار بيت 20 وهلا. Ma gelo ev kêmayî piştgîrî de yan destmê veşartî li paş vê kêmayî hene? Berxwedana gelê Kurd nehişt ev yek herê serî. Bi hêvî ne ku Newroza tê Newrozeke azadî û kêf û xweşî li ser miletê Sûrî tev de be. Ciwan Îbrahîm Gulaliyanî. Sîpan Dêrikî. Meksîm Îsa. Muhyedîn Îso. Welat Bekir. Ciwan El Kurdî, Orient News. Belê ji bo naskirina nerîna tevgera siyasî li ser karê bultenê niha di riya satelîtê re serokê ango di riya telefonê re bibûrin serokê hevbeşê Partiya Yekîtiya Demokrat PYD birêz Salih Muslim bi me re ye. Birêz Salih silav ji we re. Silav û rêz ji bo we û ji bo hemû temaşevanên we. Birêz Salih we çawa li weşana bulteneke kurdî li ser kenaleke erebî nerî? Bele bê guman tiştekî pir baş e, tiştekî pir hêjiya ye. Em hêvî dikin tevî gavek bû ji bo biratiyê gelê Kurd û Ereb hîn nêzikbûnekê çêbike, hîn fêmkirinekê çêbike. Bê guman yanî derdê me Kurdan gelek in. Yanî birayê me Ereb ku kanibin. Lê sêr bikin û bi wî haweyî jî Kurdên însanên me Kurd jî ku kanibin li ser qenalê Erebî lê sêr bikin gelekî baş e. Bêguman gaveke pîroz bû. We jî saleke xwe bihurî di ser vê gavê re. Em we pîroz dikin li ser salvegera yekemîn ji bo qenala we. Çi têbîniyê we hene birêz Salih? Belê, na me di hêvî dikir tevî yanî bi rastî va saeteke ku bi kurdî diweşîne jî me hêvî dikir hem saetê xwe zêde bibin hem jî qasî ku kane di nav kurdan de bêalî bê. Lê mixabin va demê buhurî de hate xuyakirin ku ne pir bêalî bû. Yanî dixwest hinekan wek belkî ew jî siyaseta televîzyonê bi xwe ye, dixwest alîne pêş de bide alîne jî bi şinda bide. Tevî vî hawî jî yanî em kanin bibêjin gaveke baş bû. Lê bê guman her televîzyonekê jî siyaseteke xwe heye, stratejiyeke xwe heye. Lê em hêvî dikin ji vir û we di nêv kurdan de bêalî be ji ber kurd bê bê kesek yanî kurd gişkî biratê gelê ereb dixwazin û gişkî jî ji bo Sûriyê dixebitin. Yanî nebe cudakirinekê neke nev kurdan gorey hinek ku dixwazin yanî hinek alî dixwazin alîne pêş de bidin alîne jî bi şin de bidin. Bi dengê heqî bil her kesî gudarî bike yanî li Deng û dengê hamber jî ku kanibe tev hevdu bîne hîn baştir e. Belê birêz Salih heta me dikarîbû em me hewl dida ku ne aliyekî negirin yan em em karibin ji hemû aliyan her kesî beşdar bikin di vê dema kurd de di vê demjimara ji biltenê de lê min dixwest ez bipirsim jî li gor nerîna we ev bilten bû xwedî bandor di kolana kurdî de karîbû bibe xwedî bandorek. Bêguman, bêguman însanê me kurdî dixwastin vê gudarî bikin. Taybetî jî ku yanî wek televîzyoneke hatê nasîna ku her tiştî yanî nûçeyan û tiştê dîn gişkî bi erebî dide û di nav de jî saetek yan jî du saetê xwe ku bi kurdî hebin pir baş e yanî balkêş e bi rastî. Wek televîzyonê me kurdî ku çawa radibin hinek saetan bi erebî diweşînin. Ew jî bandoreke xwe wiha hebû lê ez yanî goreyê ku me şopandî û ew kirî gelek însanê me Kurd di vê saetê ku nûçeyê ê Orîenta têne weşandin li bendê ne ji bo ku lê sêr bikin. Ê va jî gelekî baş e yanî ji bo Kurdan û ji bo ew ê gelekî baş e. Belê, dixwest nas bikim jî gelo bilten bûye jêderek ji nûçeyan re ji bo hin aliyan yan ku mirov dikarê bêjê ku biltena Kurdî ya Orient News jêderekî nûçeyan bû? Belê, yanî rast e, baş bû yanî hem televîzyonê Orange jî taybetî di vê demê dawê de bi rastî ewna balkêş hem bi erebî û hem jî bi kurdî Yanî nûçeyê xwe qasî kanibûn ew dikişandin. Lê hîn yanî tiştê hanî gelekî girîng televîzyonê wiha ji ber ku muxatabê xwe gel in tevî nêrînê gel gelekî muhim in. Yanî gel bi xwe nêrînê xwe gel dixwaze li çi gudarîkê piranê gel dixwaze nûçeyê çawa bişopînê. Di nêrînê min de tevî însanê we jî li her derê hene. Yanî ku hûn kanibin referandumeke wiha li nav gel çêbikin ku gel çi dixwaze. Xwestekê gel çi ne, nûçeyê bi çi hawî ne û hetanê yanî ji hêzên siyasî ku dixwazin hêzên siyasî ê hana nêzikî gel kî ne, gel kê dişopînê. Yanî qasî ku hûn kanibin hûn xwestekê gel bînne cî, bêguman vê hîn serkeftinê we zêdetir be yanî ez wanî texmîn dikim. Belê birêz Salih çi pêşniyarê we yên din hene ji biltena me re? Pêşniyarê min ku hûn saetan zêde bikin, saetê kurdî zêde bibin, yanî beşê folklor jî tê de hebe, wekî dîn jî tê de hebin, yanî qasî ku kanibin ne saeteke tenê be û hetanî du saet jî belkî kêm in, yanî zêdetir bin hîn baştir dibe û wekî dîn jî yanî mesela hûn kanibin nîv saeteke bi soranî jî biweşînin, yanî şêveyê ê kurdî bi xwe hene, şêveyê soranî hene, ê dîn hene. Yanî ku merî qasî ku bi gelê Kurd re bi yek be hîn baştir e. Hîn bîtir cî xwe li nêv Kurdan digire. Ez wa hêvî dikim yanî. Belê birêz Salih Mislim derbarê şopandina Kurdan li derveyî Sûriyê ji kanala me re çawa ye bi nerîna we? Kurdên derve. Belê Kurdê derve ew jî parçekin ji Kurdê hundir ew jî yanî me ez bi xwe pir li derve dimînim yanî ê derve jî dişopînin. Yanî ê derve jî hem kanalê Orient bi erebî yanî ne wek hinek kanalê dîn in. Yanî mesela niha kanal ne hene bi taybetî em kanin bibêjin yanî hinek pêr hesin ku wana temsîl nake yanî heqîqetê nabêje tiştan pir mezin dike tiştan pir ew dike yanî ne wek xwe dibêje. Ema Orient tişkekî nêzikî waqîyetê tîne ziman. Ji ber wê hew yanî ê ku bi erebî sêr dikin ku bi kurdî zanibin bultenê kurdî jî dişopînin. Belê zor spas Serokê Hevbeşiyê Partiya Yekîtiya Demokrat PYD Birêz Salih Muslim em spasiya te dikin ji bo beşdariyê ku hûn ji Brukselê bi me re bûn dem baş. Belkî me tiştek tenê em karin bêjin balkêş bû di vê serpêhatiya me de. Cara pêşî ye ku bultenek kurdî di kenalek erebî de tê weşandin. Kenala Orient dikarîbû di demeke kurt de ji weşana xwe ya bi zimanê kurdî cemawerekî kurdî çêbike û bibe vedenga çalakî û bûyeran li herêmên kurdî. Bi rastî bultena kurdî di kenala Orient de gaveke girîng bû û bi taybet di hundirê şoreşa sûrî de. Pîroz be ji bultena kurdî di cejna wê ya pêşî de. Gomekarî bû em di cihekî navîn de ji hemî aliyan bisekinin. Belê bînerên hêjan berdewam in di şopandina xwe ya taybet de ji yekemîn salvegera weşana Bultena Kurdî li ser Orient News û niha jî ji Hewlêrê paytexta Herêma Kurdistanê endamên Wîstgeha Siyasî ya Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî Birêz Mihemed Îsmaîl bi me re ye. Birêz Mihemed silav ji we re. Spas û silav ji we re û destxweşiyê li we dikim. Birêz Mihemed nerîna we ji ser derbasbûna salekê li ser weşana Bultena Kurdî di Orient News de çawa ye? Bi rastî pîrozbayê li we dikim û destxweşiyê li va karmendê beşê Kurdî yê Orient News dikim. Ge karibe vê xizmeta hêja vê karê çalak ji derbarî Kurdê Sûriye re bikin. Li maweyê salekî berdewam gelekî zehmetî û tehemul û û tecribak wek dibe ezmûneke nuh de derbas dibûne. Cihê destxweşiyê ye û cihê spasiyê ye ji alîkî ve. Ji alîkî ve jî karîbûn heta radeyekî yanî wek dibêje bêlayanî xebat bikin ji ber ku roj bi roj temaşevanê xwe jî zêde bikin. Ev şêwazê bêlayanî li hemî dera karîbûn nûçeya hinek heta radeyekî baş rastiyekî tê de hebe, misdaqiya wê hebe. Di wê de jî va karmenda karîbûn karekî hêja bikin. Leno rageyandin a herî girîng tê de bi rastî misdaqî ye. Yanî rastiya wê ew baweriya ê temaşevan jê re baweriya bi wê kenalê bîne, baweriya bi nûçeyê wî bîne, bawerî bi şêwazê wê yê rageyandinê bîne. Ev tiştekî gelekî bingehîn e û gelekî girîng e ku hebe. Orient ez dikarim bêjim heta radeyekî ev tiştehe tê de hebû. Canibê dî jî wek hûn behs kir canibê bêlayane li hemî nûçeyê ji hemî aliya ve karîbûn li hemî rayên siyasî, bîr û rayan, hemî kesên wek hûn dibêjin cuda cuda ji hevdu ew ê cawaz, nêrîna cawaz karîbûn heta radeyekî bînin xwarê di hundirê programê xwe de. Bi tevlî programê we wek dibê demeke hindik e, wextekî gelekî derfetekî teng e. Ji miletekî wekû miletekî taybetmendiya wî heye di hundirê Sûriye de, neteweyekî cuda ye, zimanekî xweser heye, tevgereke siyasî bihêz heye, bingeheke cemawerî, komelgehekî heye, miletê Kurd ê Sûriye bingehekî cemawerî, kewadirên baş yê tê de heyîn, gelek kesê zana û bîroray û dinyadîtiyê tê de heyî, qenaleke li maweyê du saeta rojê nikare raya her kesî jî bistîne. Lê heta radeyekî karîbû nimûneyê baş ji siyasetmedar û rewşenbîrên Kurd ê Sûriye karîbûn daxîn derxîne di wê qenata xwe de û karîbûn nêrînê wa bide xuyakirin li bûrêrên ehdas û bûyerên ku rojane ku derbas dibû miletê me di vê tengaviya ku hundirê Sûriya tê de. Belê birêz Mihemed me dixwest em nas kin gelo serpêhatiya yan ku weşana bultena Kurdî di Orient News de weke gelek kanalên din yên ku rewşa Kurdê Sûriyê dişopînin yan jî kanala me dikarîbû tiştekî nû pêşkêş bike derbarê rewşa Kurdên Sûriyê. La wek wek nûçe yanî ya girîng ji me re ew nûçe û derbarê şoreşa Sûrî de nûçe bi rastî wekû heyî bê gotin Orient News heta radeyekî karîbû bi arîkariya va çalakvan û xebat destxweşiyê li we hemiya dikem karîbû heta radeyekî pêk bîne lê ew ew tişta gotibêje karîbû tiştekî duh bîne halê di raya min de hîn jê re divê Hîn bitir pêdawîstiyê rageyandinê gelek tişt hene li ser bingehên dî jî rawe û dem zêde bibe. Ew program programê ku hûn pê radibin bes têrbûna nûçeya yan wextê nûçeyê pê derbas bikin hîn jî tiştin dî hene, nêrînin hene, mileteke, tevgereke siyasî ye, komeleke hemî şêwazê nêrîna û raya û ezmûnê ku rojane jiyana xelkê tê re derbas dibin. Ez dibêjim ne Orient News û ne kanalê dî jî kurdî heta radeyekî nikariye pêtiviyê wek dibê meydana Sûrî ya Kurdê Sûriye de hemiyê pêk bîne. Lê ez dikarim bêjim Orient News heta radeyekî karîbû Tiştekî tevlî yanî Orient News miletê Kurdê Sûriye lê dinere ne yê layanek siyasî ye û ne ya Kurda ye. Yanî kanaleke esmanî ye karên nûçeyan bi rastî derxîne bi zimanê Kurdî nûçeyê ku wek dibê ev Yanî helûmerca ku di hundirê Sûriya de çêdibe, heta vê radeyê miletê Sûrî çavê xwe digerîne cîkî nûçevanê bêlayan. Ev xala he di hundirê Orient News de heye wekû bêlayanî karîbû. Lê ew çalakiyên ku ez dibêjim heta radeyekî karîbûn bi şêwazekî serdemî wekû globalîzma nuh dinyayê de heta vê rad nikariye yanî wek dibê Hedes ew bûyer derhal da derxîne û nêrîna li ser bide û hemî aliyên wê bûyerê ron bike ji temaşevana re heta hîna hêşta raya min de negihiştiye wê wê astê. Hîviya me ew e di vê qonaxa bê de ev sala bê de bigihe wî astê ku Bûyer çêbe ew tiştê ku li ser wî bûyerî ji hemî aliya ve bide diyarkirin ji temaşevana re, ji milet ve rastiya nûçeyê, heqîqeta wê û yek cî jî bimîne li ser bawer baweriya xelkê ku pê bê ew nûçeyê rastî heta radeyekî tê de hebe, xurtayî tê de hebe. Murasilînê wê, nûçegihanê wê li her cihekî hebin, karibin her tişta ku çêbe. Bi tir nûçeyê we, bi tir nûçeyê we ji înternetê ne. Ê hemî kanalên dî jî ne di riya rage yanî nûçevanên we yanî yê ku nav milet de, nav konê milet de xortin hene, karekî baş dikin, saeta we xweş. Belê birêz peyamnerê me jî li bajarên Kurdî hene, li herêmên Kurdî. Peyamnerên me li bajarên Kurdî hene ew jî dişopînin. Lê me dixwest em nas bikin pêşniyarê we çi ne ji bo derbarê dema weşana Kurdî û di warê ziman de jî eger têbîniyê we hebin. Belê nûçegihanê we kar dikir li cih ne? Belê. Belê, gelek li deverên kurdî û li cihna yê diheyîn, lê lê belê bi tir yanî jêderê we bi tir meselê enternêt e û enternêt hinek tetxîm hene, gelek cara tiştin mezin e piçûk dikin yan tiştê piçûk in mezin dikin. Yanî ev tişta he heye di riya wekû dibê rageyandina we bi xwe re bê wê xurttir bê û bihêztir bê û baweriya milet jî bi tirê pê bê. Belê berhal ez bawerim kanalên din jî jêderên wan înternêta jêderên nûçegihan in deverên din jî berhal em spasiya te dikin li ser ronîkirina we û li ser nerîna we di vê derbarê de zor spas endamên Wîstgeha Siyasî ya Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê Birêz Mihemed Îsmaîl zor spas. فكرة انه يكون في نشرة كردية بتلفزيون الاورينت فكرة كثير مهمة. يعني الحديث عن نشرة كردية بقناة عربية هذا دليل واضح على أنه الإعلام السوري الحديث بعد ثورة الكرامة السورية يساعد على خلق صورة النسيج الاجتماعي السوري المتكامل. طبعا نواجه مصاعب اللي يعني عدم تعرفنا لهذه اللغة عن عن قرب. وهون كنا على طول نتساعد ونتعاون مع الزملاء الأكراد. حسينا أنه في موروث ثقافي جديد دخل على ال newsroom. أثرها بتأسس لمفهوم الاعتراف بالتنوع السوري. Belê ji bo axaftinê li ser yeksaliya bultena Kurdî li ser Orient News niha xwedanê grûpa û kanala Orient Birêz Xisan Ebûd ji Brukselê paytexta Belcîka bi me re ye. Birêz Xisan silav ji we re. Birêz Xisan em dixwazin nas bikin di roja pêşî ji weşana yekem ya bultena Kurdî li ser Orient News hûn bi çi hest bûn û çi piştî demekê ji kar ji çi bertekên we li nik we û kolana erebî hebû? اول شيء الصوت مو واضح يا ريت بس انه ترفعوا الصوت شوي يعني من Xwezî hûn deng bilind bikin. Pirsê dubare Belê ez ê pirsa xwe dubare bikim. Heyde sual ana. Belê birêz Xesan piştî salekê ji weşana bultena Kurdî yekem bultena Kurdî li ser Orient News hûn bi çi hest bûn û piştî demekê ji kar çi bertekên wê li nik we û kolana erebî hebûn? اول شيء طبعا حابب بارك لكم بمناسبه Ez dixwazim pîrozbahiya we bikim di vê salvegera yekemîn de. Ev weşana bi zimanê Kurdî li ser çerçoveyek erebî Sûrî ev kilê Sûrî dest pê kir bi zimanekî di deng deng dike zimanekî din ne yê erebî got tê xwenîkirin zimanekî din li Sûrî heye ji bilî zimanê erebî. Ev dibe serkeftinek ji we re. Belê. Sedemên rasteqîn bersivdayîn û bertekin. Ez dixwazim ser sedemên rastekî rasteqî ji weşanayê dest pê kir. Ez gelek kongran hazir bûm. Wek kongra Antalya. Di kongra Antalyan de min nas kir ku nakokî di navbera rewşenbîr û siyasetmedarên Sûrî çi ku erebî yan Sûrî hebin derbarê zarav û zimanan. Min hest kir ku hestek û ramanek heye, ramanek şofênî nijadperest heye. Min nas kir ev ev reng ji ji ramanê tiştekî ne baş e ji me tevan re. Min dixwest ez vî tiştî yekê bikim rast ku zimanê kurdî mafê wî ku bi zimanê xwe biaxive. Ev azadiyek e mezin. Her gelek her pêkhateyek li Sûrî dikare bi zimanê xwe biaxive. Dikare zarokê navê xwe bike bi kurdî, dikare her tiştî bi kurdî jiyan bike. Ev destpêka bultenê tiştek ji min bi xwe hatibû, ez bi taximê Orient re axivîm ku ev bultenek tiştek ku li dora demjimêrekî hebe. Ez dîsa vedigerim dibêjim kanala Orient kanalek bi zimanê erebî ye. Lê ew ji bo tevayê sikilê Sûrî dixebite. Ez hêvî dikim di rojên bê de em ku kanalek giştî mezin bi zimanê Kurdî çêkin û Şerkesan jî û Ermenan jî û Siryanan jî. Ez anha di riya we de ez bangekê ji birayên Siryanê re dikim ku ew amade bin, em hazir in biltenek yan ku bernameyekî bi zimanê Kurdî dest pê bikin. Em dixwazin tiştekî bikin ji bo hemî pêkhateyên Sûrî bikin ku tev li ser hev nêzîk bin û karibin bi hev do diyalogê bikin. Belê birêz Xisan ango gelek kes ji kolana Kurdî dipirsin û dibêjin ku gengaz ev biltena ku demjimareke bibe kanaleke Kurdî. We behs kir ku dibe ku programin ji pêkhatên din çêbibin lê gelo ew pirs dimîne di gengaz ango pêkan e ku kanaleke Kurdî vebî? مرة ثانية برجع بقول طبعا أنا. بعض الانتقادات للاسف واجهتنا انه بعض الاخوه فكروا انه هذا نوع من Ez dixwazim ji ne kirîna hezkirinî yan ku viyana hinkarê em projeyek em berî şoreşê me dest pê kiribû. Destpêka weşana Orientê me gelek bulten, gelek bername çêkirin ser hemî pêkhateyên Sûriyê di nav wan de Kurd û Ermen û Çerkes jî. Got em karibin malan deriyê malan ji hevdû re vekin û bi hêtir hevdû nas bikin. Tu dizanî di ser dirêjiya 50 salî hem her kes hemî ji hevdû dûr bûn. Her kes wek van qotiyên li ser refka bûn ji hev dûr bûn. Ev ne ji şoreşê di bala min de ye, tişt berî şoreşê di bala min de ye. Lê hinin din Lê hinekan dixwestin vî tiştî di berjewendiyên siyasetê bikar siyasî bikar bîn yan bi xwe bigirêdin. Rejîmê gelek ziyan li pêkhateyan kir û ji destpêka Cemal Ebdulnasir de gelek karên nebaş digel derheqê pêkhateyên hate kirin. Û van tişta gelekî dijminayî xistin nav pêkhateyên Sûriyê de. Lê em naxwazin em hem tiştê xistin barê rejîmê ser rejîmê de gelek mêjîn nijadperest hene ku qebûl nakin mafê gelê pêkhateyên din bidin wana. Belkî ew ji ber nezanebûnekê be, belkî ji ber ew ji rewşa siyasî li herêmê ji berî 60 salî ve be. Lê mixabin em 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 rewşenbîran jî vê yekê tawanbar dikin û evan helwestan jî we tawanbar dikin. Ewan dikarîbûn rolekê bilîzin, dikarîbûn çand û zimana gelan, mêvanin mêwaxên wana bidin nasîn xweşik. Di deh salên dawî de yan ez dikarim bêjim 15 sala dawî de, Rewşa nebaweriyê di nav pêkhateyan de rolek mezin lîstin û pêkhateya erebî rolek nebaş lîst di riya rêxistin û şepêlin ne tenê erebî yê kurdî jî wana tev bi rolek şofînî rabûn tev bi Di riya cudabûnê de an di riya kantona de diaxivîn. Wan van tiştan li ser jiyan bandora xwe li ser gelê Kurd berî yê Ereb kir. Van van tiştan heydarî û dûrbûn di nav hem pêkhateyan çêdikir. Ez dixwazim di vir de bangekê ji hem pêkhateyan re bikim em em dûrî ji van va tişta bikevin û dûrî ji gel dûrî ji van tişta bixin. Ez bawer im bi azadiya gel, azadiya pêkhateyan baweriyek pir mezin li cem min heye. Çîna bi kes bê pêkinkirin, çawa, ji ber çi bi? Ne ji ber rengê wî, ne ji ber zimanê wî, ne ji ber ola wî na, ne ji ber baweriyên wî. Ev ev projeyek em dixwa hêvî dikin ku bi ser keve. Ne ne tenê wilo em hêvî dikin ji tevan jî ku karibin televîzyon an ku bernameyên bi zimanên dî biweşînin. Belê Birêz Xestan weke we jî behs kir ew sînor û dûrbûnek di navbera Kurd û Ereban de bi çi bi sedema rejîmê be yan bi sedemne din bin heye û hatiye danîn. Pirsa min ew e gelo bultena me ya Kurdî dikarîbû ta radeyekê wan sînora û wê dûrbûnê rake di nav miletê Kurd û Ereb de? Bawer nakim ku dûrbûnek heye di navbera pêkhateyên Kurdî de û di nav gelê Erebî de, di nav gelê Kurdî yan gelê Erebî yan Sûrî bi xwe de. Ez bawer dikim ev dûrbûn bi mebest bû. Hinek hebûn ku ew hewl didin ku nûnerên wê pêkhateyê bikin. Ne helbet ne ji van kesê ku vê dawiyê de ku vê dawiyê di nav rikberiyê derketin. Ew wî gelekî hewl da bi hemî şêweyan ku mafê pêkhateyê xwe destê xwe pê dest bixîne. Ev vana nûnertiya gelê xwe nakin. Ew ev kesana li ser medya di ser medya giştî di riya kongira de. Axaftina digotin dûrî ramanên gelê xwe ne. يعني كان نوع بسموه نوع من الشو اوف ليفرجيه للمجتمع. Ev rengek dixwenê kirin ku gelek hene ne bi baweriyê re ne tiştê ku tu pê bawer dike. Te min bawer pirs jî dikir çima ev yek çima ev reng ev direng ji dûrbûnê di nav pêkhateyan de ava dikin. Ez dîst dubare dikim ev dûrbûn tiştek mebest hatiye kirin. Ez nabînim ku ti nakokî yan dûrbûn di navbera gelê Sûrî de bi hemî pêkhateyên wî de heye. Hemî nakokî ew tiştên bi mebest hatine çêkirin. Yan ji rejîmê bi yan ji ber hin şaxên rewşenbîrî yan siyasî beş in. Belê. Azadiya demokratî wê mercê xwe ferz bike. Ew merc jî ku mafê her kesekî heye ku mafê welatiyekî ku mafê wî welatiyê hebe bibîne ji ber mafê wî tê daxistin mafê mafê wî aborî hene, mafê wî siyasî hene, mafê wî ê hilbijartinê hene. Ev mafên ê siruştî ne. Ez dubare dikim ku ti dûrbûn tune ye. Ev gelkî bi hûrî tiştek mebest hatiye çêkirin. Hinek kes dixwazin vê dûrbûnê çêkin. Belê zor spas xwedanê kanala Orient birêz Xesan Ebûd ku Xesan Ebûd ku hûn ji Brukselê bi me re bûn zor spas dem baş. Belkî me tiştek tenê em karin bêjin balkêş bû di vê serpêhatiya me de. Cara pêşî ye ku bultenek kurdî di kenalek erebî de tê weşandin. Kenala Orient dikarîbû di demeke kurt de ji weşana xwe ya bi zimanê kurdî cemawerekî kurdî çêbike û bibe vedenga çalakî û bûyeran li herêmên kurdî. Bi rastî bultena kurdî di kenala Orient de gaveke girîng bû û bi taybet di hundirê şoreşa Sûrî de. Pîroz be ji bultena kurdî di cejna wê ya pêşî de. Gomekarî bû em di cihekî navîn de ji hemî aliyan bisekinin. Belê nûçegihanê Orient News li bajarê Tirbespiyê Omîd Ehmed rapirsînek li ser nerînên rewşenbîrên bajar amade kiriye û tê de nerînên wan derbarê nûçeyên Kurdî di Orient News de ragihand. Di sersala yekemîn ya dengdana Orient News bi zimanê Kurdî ya ku xwest dengê miletê Kurd bigihêne tevayê cîhanê û bi vî karî li ser ket û li gelek cihan li ser kar û çalakiyên ku di heremên Kurda de pêk dihatin disekinî û kar dida xuyakirin. Piştî salekê ji kar miletê Tirbespiyê xwest nerîna xwe bidê xuyakirin. Em jî wekî gelê Kurd dibînin ku heta niha qenalê Orient bi dewrekî îcabî dirabê lê hê jî hêviya me wekî gelê Kurd heye ku ev qenal karibê hê jî rola xwe baştir bileyîzê. Ev meseletekî wijdanî ye, exlaqî ye, însanî ye, wacibê ragihandinê ye, serkeftinê ji qenalê we re dixwazim. Endamek ji endamê Rabita Kurdiyê Sûriyê. Ez dibînim qenata Orient qenateke bi rastî serbixwe ye. Bi navê gel diaxivê. Nûçeyên wê yên bernameyên wê yên bi rastî jî ji di nav gel de bi rastî gelekî jî pêşketina û gel jî ji we hez dike bi rastî û beşdarî va bernameyê wan dibe. Û taybetmendî ki bi rastî ya qenata Orient heye ku nûçeyên xwe ê kurdî derdixê di ser qenata xwe ya ku ew bingeha wê erebî ye. Qena nûçena derdixê bi zimanê kurdî rastiyê tê de diaxivê, ne wek va nûçeyên dî ê ku ser va televîzyona tê dîtirê ê bi zimanê erebî diaxivin. Ev jî taybetmendiyeke wê ya pir girîng e bi rastî. Salvegera wê pîroz dikin. Bi rastî îro kanala Orient TV û ew saeta pîroz ya ku da weşandin ji bo beşê kurdî gaveka giring û pîroz bû. Û cihê spasiyê cem tevayî miletê me. Miletê me jî îro ev kanal jêr bûye weka lêvegerek. Heta wextekî dereng şiyar dimînin ta ku nûçeyên kurdî di Orient TV de guhdar bike. Televîzyona Orient. Berî hê berî şoreşê xwest ku rastîkê bide xuyakirin Sûrî de û ji miletê Sûrî re û piştî ku şoreş jî çêbû ew bû televîzyona yekemîn ku rastî û û û edalet derdixist ji bo miletê Kurd teva û bi taybet ji bo miletê Kurd dema ku saetek nûçe da miletê Kurd û di wan nûçeya de ne nedibû Alîk ji hineka re yan jî ji partîna re yan jî ji kesî re. Bi Orient re em ê amade bin ku dengê kurdî belav bibe li tevayiyê cîhanê. Ji Bexçê Mezin, Silêman Ehmed, Terbespî, Orient News. Belê bînerên hêja niha ji Efrînê Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê Birêz Mihyedîn Şêx Alî bi me re ye. Birêz Mihyedîn Silav ji we re, hûn çawa karê salekê ji weşana bultena kurdî li ser Orient News dinirxînin? Silav ji hemî karmendên Orient re, ji hemî temaşevanan re. Bi rastî ev salvegera programa kurdî di Orient de cihê pîrozbayê ye. Bi munasebetê hez dikim bêjim ev bi rêzgirtinî cihê ev program cihê rêzgirtinê ye ji ber ku dilxweşiya Kurda ye. Gavê dibînin qenalek erebî tê de saetek bi kurdî tê weşandin. Cihê dilxweşiyê Kurda ye bi rastî. Kurd ser û ber nexasim li Sûriyê tî û birçî zimanê dê ne. Ji ber wê cihê dilxweşiyê ev weşana kurdî di qenalek wek kanala Orient de cihê dilxweşiyê me hemiya ye. Lewre jî rêz û hurmet ji cefatkêşî û xebata hemî karmendên beşê zimanê kurdî di Orient TV de. Bi hêviya ku sal ji salê pêş keve û nûjen bibe. Belê birêz Mihyedîn dixwazim bipirsim li gor şopandina we ji bultenê re ji nûçenameyê re gelo aliyek hebû ku cihê xwe tê de negirt yan jî nebû mêvan yan nerînin siyasî taybet ku derneketine di bultena me de? Ev bi xwe ji salekê û vir de tiştê herî balkêş li ba me li hundirê Sûriyê ev hêrişên hêzên tund û tûj ê ku bi ser herêmên Kurdî de hatine, ev hêriş çi li herêma Efrînê, Cindirêsê, çi li Serê Kaniyê, çi li hêla Rimêlan û derdora Qamûşlê ev hêrişên bi ser Kurda û zimanê Kurdî û herêmên Kurdî de hatine, têbîna min ew e ku beşê Kurdî di Orîentê de heqê wê tam nedayê. Xwezî baş bêtir rê daba Ev tund û tûjî û hêrişên bi ser me Kurda de tên li Sûriyê ji alî hêzên tund û tûj, beşê Kurdî di Orîentê de heqê wê ji vê bêtir dabaye. Ji ber ku ne tenê herêmên me di bin tehlûke û metirsiyan de, gavê ev hêriş bi ser me de tên bi ser zimanê Kurdî de tên. Lewre têbîna min, têbîna min, rexnê minî birastî hêvî dikim hûn qebûl bikin, kek Ghessan Ebûd qebûl bike. Ev nîvê heqê wê nehat dandin xwişka delal. Ev îro ne tenê herêmê kurdî di bin tehlûkê de, zimanê kurdî jî di bin tehlûkê de. Belê helbet birêz Mihyedîn ji mafê we jî hûn rexnê bikin lê ta ku ji me û ji kadroyê Beşê Kurdî di Orient dihat heta ku ji me dihat me hewl dida ku em hemû bûyeran li herêmên Kurdî derxînin ji kîjan alî bê û hemû deveran em weşanê bikin hemû nerînên siyasî bidine diyarkirin lê kêmasî di kar de wê hebê helbet. Ez dixwazim pirseke dî ji we bikim birêz Mihyedîn. Gelek çavdêr Dibêjin ku bultena kurdî serpêhatiyeke sûrî ya nû ye û ne dûr e ji siyaset û ecendeyên yên sûrî. Gelo ta çi radeyê ev yek ta çi radeyê ev yek rast e? Wellahî hema çi tilfizyon. Beşê Kurdî tê de bête weşandin ciyê dilxweşiyê Kurde tevahî. Ev ji bo hundirê Sûriyê, ji bo civaka Sûriyê gelê me Kurd, pêkhatiya Kurd beşek ji gelê Sûrî ne kêmî 3 milyon însan e. Ev weşana bi zimanê dê Bi alîkarî xurt ji berevhatin, ji biratî, ji hestên wekheviyê di navbera Kurd û Ereban de. Ji ber ku zimanê Kurdî tim û tim di bin tehlûkê de bû, dijatî, dijatî bi zimanê Kurdî re hatî ajotin bi dehê salan. Neyartiyek bê hempa li dijî zimanê kurdî li Sûriyê hatiye ajotin. Hatiye qedexekirin. Dewlet, rejîma Be'es bi hemî giraniya xwe, bi hemî îmkanatê xwe li dijî zimanê kurdî biryar standine. Ji bo elifba kurdî, ji bo kovarek wek Gelawêjê, wek Xunavê, wek Gulîstanê bi salan Kadroyên Kurd li Sûriyê ketine heps û zîndanan. A di vî warî de, di warî siyasetê de çi ecînde hebin bila hebin, ema parastina zimanê miletekî, zimanê dê bê ez bêjim gerek tiştekî hevbeş bê li ba hemî siyasetvanan, li ba hemî hêzan ji ber tiştekî siruştî ye, tiştekî xweber e. Yanî Mafekî tebîî, mafekî siruştî yê zimanê kurdî bête parastin, bête nûjenkirin û em di vî warî de ji bîra nekin xwezî hêviya min ji Orient TV re ku nama, ew nama Mîr Celadet Bedirxan Beg ji Mistefa Kemal Paşa re rêkirî ji bo zimanê kurdî Ew nama li ser bête rawestandin. Birêz Mihyedîn Şêx Alî ez dixwazim têbîniyeke min li vir heye. Gelek kes û gelek çavdêr û li kolana kurdî jî ev yek tê gotin we behsa Mîr Celadet kir û nameya wî na û parastina zimanê kurdî gelo ev jî ne erkekî sereke bû ji erkên tevgera kurdî, Encûmena Niştimanî ya Kurdî heye, Encûmena Rojava ya Gel heye ku karîbane dezgeheke ragihandinî ji bo parastina ziman bi kêmî yan tiştekî wilo vekin gelek kes vê yekê dibêjin. Ev jî têbîniya ji tevgera kurdî re bû. Hûn çi li ser vê yekê dibêjin? Belê, bawer bik aniha li seranserî herêmên Efrînê, çi li bajarê Efrînê, çi li herêma Cindirês û Bilbil û Reco û Şeran, Şêrewan, Berwariyan, Rûbariyan, Şikakan, li her gundekî xelekên zimanê kurdî, fêrkirina xwendin û nivîsandina zimanê kurdî li dar e. Zanî. Ji bo kar û barê her du encûmenên bira, Encûmenî Nîştîmanî Kurd û Encûmenî Rojavayî Gel Rojavayî Kurdistan, bêtirî saziyek heye, saziyên parastina zimanê kurdî û fêrkirina zimanê kurdî. Ev di destpêka wê de ema ne wek tê xwestin erê ema heye û li dar e û her dişê li pêş keve ev pirgirê siyasî. Belê mebest jê radyo televizyon bû. Birêz Mihyedîn Sekreterê Partiya Yekîtî ya Kurd li Sûriyê em spasiya te dikin ji ku hûn bi me re bûn zor spas dem baş.